So as promised, guys, I came up with One Piece Odyssey, and I will keep the brightness this much. Confirm. Okay. So Bandai Namco has again presented us collaborating with Unreal Engine, the best game, I guess. Let's see, One Piece game. We've been waiting for this for years, and I見believe ろよ、One あ Piece のwill 島、come でけえ塔がいっぱい立ってる。now, 空に伸び because てるあの光は何big だ。うgame し、after 面 that. 白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。And that's the island Luffy wants to go. Because こいつはノックアップストリームだ。なんだあれや。おい、落ちるぞ。任せろ。フードバースター。いけ。風の音だよ。そこに。We don't know these guys, but they sure look interesting. That doesn't know the Sun Pirates. The one Fisher Tiger. Okay, so this is the full symbol. So I'm back with One Piece Odyssey again. And let's see what is. It's always. Okay, so we have 1.5 billion bounty for Luffy here. This is the part where we defeated Doflamingo. It's after this, because you can see Roronoa Zoro is 320, or it is after the Big Mom arc or Total Land arc, whatever you can say, because Zoro's bounty is 320 million and Sanji's is 330. So it's that. Okay, we get this physical gift outfits and some 2 million bounty berries. Okay, let's go. It's gonna be an open world and we will have a lot of fun. So we'll play this like every day, little by little. 麦わらの小僧どもがワフルドに近づいているらしいな。ワフルドには神の息吹が。大丈夫なのか。確かにワフルドにはあの遺跡があったな。麦わらの小僧どもに利用できるとも思えんが、万が一ということもある。ここは手を下した方がいいだろう。ではあの男を向かわせるか。 Who are they talking about? Is that Emu? Is this game related to the incident what happened to Sabo? Let's find out. Looks like a barrier.
Okay, our ship is... what? Our ship is there? I got thousands I need to take, but damage them this. But small damage was too great to avoid. Settings or graphics, but it surely looks amazing. Luffy, Luffy, shikari. Hi. Kaiju ni karada o kuichigerarete nakute yokatta. Ya koe yo. Sonna sousou shite ta no ka yo. Wa, ore no kouji ga ne. Mitsuketa toki ni wa nakatta na.入ったなぁ、どこに行っちまったんだ。あ、サニー沈んでんじゃねえか。うわぁ、あぶねえ。なんだ、この島どうなってんだよ。でっけえ氷が空から降ってきた。なんだ、なんだこりゃ。変な氷だ。中でなんか光ってるみたいだぞ。急ぐ。信じがたいけど、雷を凍結させたもののようね。この島、一体昨日のおかしな嵐の時に降ってきた氷みてえだ。サニーも沈み変わってる。このままじゃ出航はできねえ。ナミさんもいない。探さねえと。ナミさん。スキャルト・ブラックもいないぞ。どうするんだ、ルフィ。よし。フランキーはサニー号の修理を頼む。その間に他のみんなでナミたちを探しに行こう。ケイスミコイ。ナミ。And this place is a mysterious island. I hope this gets involved in the game. Involved in the series after we defeat Borsalino and. Oi! Brutta! Before laughing, obviously. Zoro! Nami!ナミさーん。サンデース。ナミーブレッカー。ライトニングワンエフェクトス。Okay, the episode of the episode is called Top Light Screen. どこだ、ナミ、ゾロ、ブルック、俺の帽子。I think that's some kind of barrier.Okay, let me put a space to jump. It is
ナミたちいたか？いや、この辺りには見当たらねえ。みんなどこ行っちまったんだ？ここは岩が崩れちまってる。この状態じゃ先には進めねえし、あいつらも島の奥には行ってねえはずだが。おい、ウソップ、これサニーの怒りじゃねえか？ああ、着水の衝撃で飛ばされてきたみてえだな。サニーに戻してやんねえと。なんだよ今の声。行ってみよう。おい待てよルフィ。しょうがねえ、俺もついていってやる。しかしよ、今のは一体。しかしよ、今のは一体何が吠えてたんだ？みんな合流したら、そいつを探しに島を探検だ。いや、待て、ルフィ、おい。Okay, so F for observation party. F to one. D for everyone. Now you can lightly take. And then you can just take it. Captain Franky. いなくなっちまった奴らが心配だ。早いとこ見つけて合流しねえとな。それにサニー号の修理のために材料探しもしねえといけねえ。俺も一緒に行くぜルフィ。Now we have to like that。 この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに行ってみるか。この辺りには見当たらねえな。他の奴らのところに行ってみるか。よし、行こう。サンジ、いたか？ナミたち。この辺りには見当たらねえ。無事でいてくれよ、ナミさん。すぐに助けに行くからな。この辺りには流れ着いていないようね。みんな全身バラバラに砕け散っていないといいけど。雷雲のない空から落雷、考えられない現象ね。一体どういうことかしら。でも今はみんなを探すことが先決ね。行きましょうルフィ。Next, we are talking to Chopper. この辺、かすかにナミの匂いがするぞ。本当か、チョッパー。That scar looks very real, right? ナミの匂いは、この洞窟に続いてる。俺たちより先に流れ着いてたのか。ナミさん、今行くからね。よし、行くぞ。
There are some things. So, punch in the body, police and yesterday, I think it needs a person of God. Last of all, so we should say, I think I should do this. Okay, so this is a safe point, that is safe, cannot play, that is safe. Okay, that's it. Do this. King Kong Garden. This really looks amazing around here. Yeah. From the beast, okay. Michigane, Ruby, and I don't know that. Let's see, I have to go out. Oh, the jump on rocket is going to happen. She saw this in upper yard, this sky island. Which I have in its cell, beautiful. Okay, he jumped on his own, I did not do anything. I hope. Ah,
なんだこいつら、あのゴリラの仲間か。さっさと追っ払ってナミさんを助けに行くぞ。任せろ。マナーの悪い野郎だ。俺がいなめんじゃねえ。俺は戦士だ。みっともな。これでどうだ。そこをどけやがれ。ハンマー。サンジ。ああ、ちょっと待ってろ。うまいもん作ってやるよ。I needed more command than I was. なんで急に襲いかかってきやがったんだ。俺たちは別に何もしてねえぞ。来るのかよ、しつこいな。よっぽど俺たちのことが気に入らねえみてえだな。邪魔だ。ゴムゴムのガトリング。まだやるなら相手になるぞ。あいつら海賊出て行けって言ってた。嫌われたもんだな。さあな、今はナミさんを助けるのが先だ。そうだな、行くぞ。いつも俺たちに出て行けと言ってるのか。いや、腹減ったって言ってるぞ。敵意はなさそうね。なんだ、それなら道を開けてもらおうぜ。待って、ウソップ。どうした、チョッパー。敵意はないけど、食欲はあるみたいだ。うん、Usopp is going to get it in. Usopp! Usopp is paralyzed. Usopp が食べられちまう。 Usopp! 待ってろ、今行く。
うちのクルーに何してくれてんだ。リーダー不明のバックスマン、リーダー不明のダメージのリターンに入れて、結局バカスマンですね。リヴァイ君、マナーが待ってねえの。その程度だ。待てろ、必ず助けるからな。大丈夫、これでみんな直せる。ピヨピヨピヨ。あんやろ。行くぞ。ゴムゴムのガトリング。行くぞ。どけ。ピヨピヨピヨ。反撃開始だ。だから言ったろ、俺は一人で平気だってよ。ウソップ、無事でよかったな。食われるところだった。あの鳥のくちばしで全身穴だらけの死体にならなくてよかったわ。いや怖いわ。Robin is always doing that kind of shit. こっちで合ってんのか。うん、波の匂いがしてる、間違いない。ここを登るのかよ。ナミさんはこの先だ、行くぞ。ねえのか。ほら、いいから走りやがれ。ナミさん、今あなたのナイトが行くからね。That's the warriors. Look at the size of the bullets.近いぞ、もうすぐだ。すぐに助けるからね、ナミさん。ナミさんに手出しやがったら下ろすぞ、クソゴリラ。クソゴリラ。Again, this guy's... なんだ、またかよ。どけ、猿。
あら、こっちにも。ハサミ撃ちか。ちょっと。お金なら、ぶっ飛ばしていくぞ。よし、やるか。来たわね。シンフルールデルフィニウム。これは戦士だ。みっともない姿は見せねえ。まとめて下ろしてやるか。コンカッス。コンカッス。ロビンちゃん。こ。そうね。いただこうかしら。この力があれば大事なもんだって守れる。よーし、全員俺についてこい。いい調子だ。必要な力なら残らず手にするわ。俺強くなった気がする。でも今週の俺はスーパー強えぞ。スーパーマルチョー。This gorilla wants to do something else. And he's done. Zoro! Zoro! Oh, Luffy! Minna mo issho ka? Ah! Ato wa Brook dake da. Maigo no Marimo ga kaette kiyatta.誰が迷子だ。おめえだよクソマリモ。喧嘩しとる場合か。Maybe we need a giant powerful focus on. マミ。てめえクソゴリラ。今すぐナミさんから離れやれ。ナミの回復が優先よ。ありがとう、助かるわ。まずいわね、こいつ。強いわ。
ターチャージ、ウィングアーム。おー、ナイス。これがこのゴムのブレッド。これは気を抜けなそうな相手ね。減った気がするわ。シッシッシッ、相手になってやる。いってんじゃねえか。ほった。パーティーテーブル、キックコール。これは気を抜けなそうな相手ね。トレインタフルール。ワンズダウン。おいお前、おろしちまうぞ。ディアブルジャンブ、はい、ゾロプルミエールアッシュ。ギアセカンド、このゴムのジェットピストル。舐めないでね。こう見えてなかなかやるわよ。いくわよ、サイクロンテンポ。これは一筋縄ではいかなそうね。トレインタフルール。おいお前、おろしちまうぞ。ディアブルジャンブ、プルミエールアッシュ。ありがとう、助かったわ。ナミさん、無事でよかった。よし、ナミもゾロも見つかった。あとはブルックだ。クソジジイのケリに近づいたか。
よし、全員俺についてこい。よし、変態カネよ。ナミさん、無事でよかった。迎えに来たよ。おい、ご苦労。お前じゃねえよ、クソ剣士。Battle speed function。 すげえな、ガラクタが山積みだぞ。あいつが溜め込んだのか。これは、どうした、フランキー。コードもサイズも申し分ねえな。こいつは船の修理にちょうどいい。俺はこいつでサニーを直すぜ。他にも船の材料に適した樹木が茂っている可能性があるわね。さすがのリンちゃんだ。探してみるか。水や食料も確保しないとな。聞いた通りよ。この島を探りに行きましょう。どこにもねえな。俺の帽子どこ行っちまったんだ。おい、待てよルフィ。迷子になっても知らねえぞ。お前が言うな。まだ見つかってないのはブルックか。あいつどこにいるんだ。よっ、皆さん、私はここですよ。お、どうしたんだブルック。サニー号が海面に叩きつけられた衝撃で肉体と魂が分離してしまいまして、肉体だけ海の底に沈んでしまったようなのです。で、私骸骨だから肉ないんですけど。よっ、この辺りの潮から見てかなりの水深がありそうね。海の底じゃサニー号とシャークサブマージ3号が治らないとどうにもならないわ。サニーが治ったらすぐに探しに行くからな。よっ、恐れ入ります。So she's holding the umbrella. まさか、あれが海賊？こうしてルフィたちは謎の島の冒険を開始する。事の起こりはその前日。ルフィたちの乗るサウザンドサニー号は謎の島へ向かい、順調に航海を進めていた。見ろよ、あの島。でけえ塔がいっぱい立ってる。空に伸びてるあの光はなんだ。よし、面白そうだ。行ってみよう。ちょっと待ってルフィ。変な形の積乱雲がすごい速度で増えてる。Okay. That was just... こいつはノックアップストリームだ。なんだありゃ。おい、落ちるぞ。任せろ、フードバーストー。いっけ、うんじて。立て直すわよ。危ない、ジャンボーさん。なんだよこれ。G to skip. So, I don't know how... あの男は島に着いたのか。間もなくだ。急がせる必要があるな。あの一味にはニコロビンがいるのだ。Okay, this is a Gorosei meeting.To send someone to that mysterious island. So whatever we did was nothing. This is chapter one starting from here. そうだルフィ、思い出した。あんたの帽子、女の子が持ってるのを見たのよ。本当かナミ。島に流れ着いてすぐこの浜よ。でもその後すぐにあのゴリラに捕まっちゃったから
女の子がどこに行ったのかわからなくて。じゃあ島にはあるんだな。ありがとう。よし、探しに行くぞ。So it's この岩、飛んできたサニーの怒りで崩れたみたいだな。ん？岩の隙間から風が吹いてる。この岩、切るか。ここから島の奥に行けそうね。よし、帽子を持っていったやつを探すぞ。Let me give you a warning. It's already 46 minutes. 出発進行。あう、行くぞお前ら。Safe and quiet. And start again from here. So thank you guys for watching and stay tuned for the next video. We'll start from here.